Hais, sawv los ib ntsis koj tsis tham na. Ib chim koj los ntawd peb yuav mus pab koj phauj na. Nyob zoo Milwaukee and welcome to a special edition of Nyob Zoo Milwaukee TV. I am Malia Zhang. The word Nyob Zoo means hello in the Hmong language. It is used to welcome or greet people. So Nyob Zoo and welcome again to our show. With new reports of COVID-19 cases taking a wrong turn and new hotspots emerging in places where vaccination rates are low, today we focus this show on COVID-19 vaccination outreach and information. Hmong celebrity host Silver Young takes us through some important messages from leaders and members of our community and provides valuable information about vaccination during our live virtual vaccination event on July 18th. The Get Vaccinated to Beat the COVID-19 Virus is a collaboration project of Wisconsin Department of Health Services, the Hmong American Friendship Association, and Nyob Zoo Milwaukee TV. Let's go take a look. This is a COVID-19 vaccination community outreach project that is made possible by the Wisconsin Department of Health Service, Hmong American Friendship Association, and Nyob Zoo Milwaukee TV to give important updates, information on vaccination safety, and to encourage all of us to do our part in getting vaccinated so we can protect ourselves and others around us. Today, according to the CDC Center for Disease Control and Prevention, in the last 30 days, there have been 33,877,470 cases of people infected with COVID-19 nationwide. Wow. Out of those infected with the virus, 606,526 people have lost their lives. Currently, 67.3% of adults have had at least one vaccination. Here in Wisconsin, the Department of Health Service report 614,596 confirmed cases. Out of that, 7,372 people have lost their lives from this deadly disease. Npaum li ntawd, that many people raug mob lossis raug tus kab mob no. That's why it's so important rau nej rov qab los tsa, los nrog kuv, los kawm nrog kuv hmo no. It's very important. As you may have known, Wisconsin is home to the third largest Hmong population here in the U.S. So here are our community leaders and members here in the Wisconsin with their important message to you all. Nyob zoo sawv daws. Hello, I'm Dawn Yang, General Manager for Nyob Zoo Milwaukee TV. Thank you for being with us tonight on this virtual COVID outreach effort. I encourage each and every one of you who has not been vaccinated to consider doing so. Our entire family have been vaccinated. This will help keep our community safe and healthy from this deadly virus. I want to thank our Hmong community leaders, artists, and medical professionals who have come together today to share an important message with you. COVID-19 vaccines are safe, effective, and readily available across the city. Vaccinations help us protect not only ourselves, but our families, our neighbors, and our community as a whole. Kwv tij neej tsa Hmoob lossis cov phooj ywg Hmoob sawv dlawg, ntawm no kuv yog kwv xwb Ntxoov Xeeb Yaj. Hnub no kuv yuav los has txug cov tshuaj tiv thaiv kab mob COVID-19. Kuv ua tau pov thawj tas cov tshuaj no yeej paab tau hab cawm tau peb tag tag le. Lub ob hlis ntuj wb ob nam txiv hab cov me nyuam, peb nyob rau saab qaum teb no peb puav leej txhaab tshuaj tag. Kuv yog Xauv Kim Xyooj, kuv yog ib tug qos laug thawj coj kws paab pawg tuab neeg Moob Xyooj kws peb cov Moob Xyooj nyob rau Milwaukee hab. Kuv xaav thov txug rau peb cov kwv tij neej tsa Moob txhua leej txhua tug kws tau hnov cov lus kws kuv hais nuav, kom suav dlawg ua lub saib luj, tsi txhob ntshai, txhob txhawj xeeb, xaav kom suav dlawg moog nkaug cov vaccine kws tiv thaiv cov kaab mob nuav. Kuv moog rua tsoom kwv tij, rua cov txiv tub txhua leej txhua tug kws nyob ua ke nuav moog nkaug taag lawm. Peb pum has tas txuj kev nkaug cov vaccine kws tiv thaiv kaab mob nuav yeej tiv thaiv tau zoo tag. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Doctor Kab Ntsuas Lauj. Kuv yog ib tug kws muaj tshuaj thiab nais khu qhia ntawv ntawm lub Medical College of Wisconsin School of Pharmacy nyob rau Milwaukee xeev Wisconsin no. Kuv zoo siab hais tias Nyob Zoo Milwaukee TV tau koom tes los txhawb nqa kev txhaj tshuaj COVID-19 rau peb Hmoob. Tam sim no muaj feem ntau peb Hmoob tau txais cov tshuaj txhaj COVID-19, tiam sis yeej muaj Hmoob uas ntshai tsis xav txhaj tshuaj thiab. Los ntawm ib daim ntawv report ntawm koom haum hu ua Coalition of Asian American Leaders, 49% ntawm tib neeg Asia uas tau tuag vim muaj kab mob COVID-19 yog Hmoob. Yog li no, peb Hmoob yuav tau ceev faj. Cov tshuaj txhaj yog ib yam uas pab koj thiab koj tsev neeg tiv thaiv COVID-19. Cov tshuaj tiv thaiv kab mob COVID-19 mus rau txhua cov theem ntawm kev soj ntsuam nyob hauv teb chaws Amelikas no. Kev soj ntsuam pom hais tias cov koob tshuaj COVID-19 no muaj kev nyab xeeb thiab tiv thaiv COVID-19 ua hauj lwm zoo heev. Koob tshuaj COVID-19 kuaj sim rau coob leej ntau haiv neeg, thiab txhua koob tshuaj COVID-19 pab tiv thaiv tus kab mob yog koj tau Pfizer, Moderna, los yog Johnson thiab Johnson puav leej ua hauj lwm zoo thiab. Cov tshuaj txhaj COVID-19 ua tsis tau rau koj mob nrog kab mob thiab, thiab koob tshuaj yuav yog dawb rau koj. Hello, my name is James Wu and I'm an internal medicine resident physician at the Medical College of Wisconsin. I would love for each member of this amazing Hmong community to get vaccinated. As a community, we need to make sure that our family and friends are getting vaccinated and protected against COVID. I want to assure you all that all the available vaccines are safe and effective at protecting against getting infected by COVID. I recommend that all our patients, including children above the age of 12, get vaccinated. And myself, my wife, my parents, and grandparents have all been vaccinated as well. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Doctor Maisy Hawj, tus Executive Director nyob rau tom Hmoob Wisconsin Chamber of Commerce. Hnub no kuv hais peb lug thov suav dlawg, cov kws tsi tau txhaj tshuaj no los, kws txhaj tshuaj moog ntaus tej kab mob COVID-19 no los, thov kuv mej npaj hnub no moog nkaug txhaj tej tshuaj no kom paab tau mej tug kheej lug rua mej tsev tuab neeg, moog rua pej xeem txhua leej txhua tug. Nyob zoo cov nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug, ntswg rua tug hlub tug yau, cov laug cov hluas tag nrho. Kuv yog City Council Maiv Nyuam Khaab Thoj, kuv nyob rua huv Appleton, Wisconsin. Kuv zoo sab tuaj ntsib mej txhua leej txhua tug hnub no, kuv thov nqua hu mej moog nkaug koob tshuaj COVID-19. Tam sim no nom tswv muaj tshuaj rua peb txhua leej txhua tug cov 12 xyoo rov sau lawm. Kuv hab kuv tsev neeg ntswg rua tag nrho cov me tub me nyuam kws muaj 12 xyoo rov sau, peb twb nkaug koob tshuaj COVID-19 tiv thaiv kab mob COVID taag lawm. Peb rov qaab tawm ua si tau, moog taj laj tau, moog kawm ntaub kawm ntawv hab moog ua hauj lwm tau le yaam qub taag lug lawm. Hey everyone, my name is Ching Cha and this is my partner E. We live in the city of Milwaukee, which we call home. We just want to take a moment to say that we are proud to be fully vaccinated. We chose to become vaccinated because we want to do our part in ensuring our families and friends are healthy and safe. Not only that, but we get more peace of mind when we get to do the things that we love, like hanging out with friends, eating at restaurants, and watching movies, of course, in a socially distant and responsible way. We encourage all of you out there to seek out more information about vaccination and hope you are able to make decisions that will keep you and your loved ones safe and healthy. Hi, my name is Charlie Lee. And my name is Jara McLaren Lee. And this is my husband. Yep. And for the past 2 months, I have been fully vaccinated with the Pfizer shot. And for the past 5 months, I've been fully vaccinated, also with the Pfizer shot. And we would like to encourage everyone to go and get their COVID vaccine. Because when you're vaccinated, you not only protect yourself, but everyone around you. And we need to get our vaccination numbers up so that we can get back to our normal life. That's the goal. Thank you all to our leaders and community members here in Wisconsin for your message. We encourage each and every one of you that are not vaccinated yet for the COVID-19 to please consider getting vaccinated so that we can all move forward towards beating this virus and getting out of this pandemic. It's been almost a year and a half living in this pandemic, and finally, we are taking step closer to what we love to do. With that being said, my family and I are vaccinated. Are you vaccinated, right? I believe being vaccinated has protected me and my family and friends, and it has allowed me to do things that I love to do, like visiting family and friends, dining in with my loved ones. So I encourage you to join me and my friends on getting vaccinated. Here is a message from two of my good friends from the band Paradise. Hi, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv Koj no Paradise. I got my COVID shots, and so go get yours. Hey everyone, this is Fong with Paradise. I've got my COVID-19 vaccination, so go get yours. Kuv nrog koj, kuv nrog koj, thaum cuag dag thiab cuag dub, thuam kuv npe ces kuv nyob ib sab. Txhiaj tsis tau wb txoj kev kwv tij, nyuam npog cas los wb hlab dhau tag. Yog ib hnub twg koj ntsib kev txom nyem, nco ntsoov tias kuv nrog nraim koj thaum koj taug kev. Yog ib hnub twg koj ntsib kev txom nyem, tsis thab nrhiav dej, kuv nrog nraim koj li thaum wb tseem yau, txawm nyob deb los ze. Wb thab txhua puas tsav yam uas nyuaj koj siab, pab koj cheem kev txhawb ntshai rau tom qab. Kuv nrog koj. I apologize. I'm too excited. So if you haven't been vaccinated yet, here in Wisconsin, there are Hmong organizations in your area that can provide you information and free assistance, okay? Xws li right now is nyob rau Milwaukee, nej mus tau rau Hmong American Friendship Association Incorporate, lossis yog tias koj nyob rau Oshkosh thiab Appleton, koj mus tau rau Hmong American Partnership. Tsis tas li ntawd, yog tias koj nyob rau Sheboygan, nyob Sheboygan kuj muaj Hmong Mutual Assistance Association. Tsis tas li ntawd, yog tias koj nyob rau Green Bay, kuj muaj Hmong Center of Green Bay Incorporate no na. Tsis tas li ntawd, yog tias koj nyob rau Wausau, kuj muaj Hmong American Center. Tsis tas li ntawd, nyob rau Stevens Point, kuj muaj Hmong American Association of Portage County Incorporate. Ho yog tias koj nyob rau La Crosse, kuj muaj the Hmong Culture and Community Agency Incorporate. Ho yog koj nyob rau Manitowoc, kuj muaj Hmong Community Center Incorporate. Ho yog koj nyob rau Madison, nyob rau Madison muaj Freedom Inc and the Hmong Institute. Okay? So cov chaw no yog cov uas yog tias koj xav tau mus, koj xav mus xav tshuaj, koj xav toob kas koj tus tshuaj kab mob los tiv thaiv kab mob COVID-19, mus rau cov chaw no, cov nej nyuam qhuav pom nyob rau nej qhov screen thiab no na. Okay? Ua tsaug rau cov community lossis cov tuam txhab no uas lawv tseem muab lawv lub siab dawb paug coj los pab rau peb pej xeem sawv daws thiab no na. Ua tsaug rau nej sawv daws thiab. All right, to our Hmong community across the nation, there are many Hmong organizations that can assist you. Nco ntsoov na, yog tias koj tseem nyob rau hauv teb chaws Amelikas no, muaj ntau qhov chaw uas koj mus tau rau ntawm cov koom haum nyob ze ntawm koj tib si thiab na. Not just pas tau kuv mention hais tias nyob rau Wisconsin xwb, tab sis mas txawm tias koj nyob rau sab California, nyob rau sab Minnesota, nyob los qhov chaw los yeej muaj ntau qhov chaw rau koj mus xav tshuaj tiv thaiv tus kab mob COVID-19. Qhov no ib hauj lwm tseem ceeb kuv xav kom nej sawv daws to taub txog qhov ntawd thiab no na. Okay, so zoo siab hais tias nej cov niam cov txiv uas cov twb mus xav tshuaj lawm, nej zoo siab, nej yuav tsum tau nrog kuv txhawb, nrog peb sawv daws txhawb cov uas tsis tau xav tshuaj thiab kom lawv mus xav kom peb dim, dhau kiag tus kab mob no na. Now here is Malia Xyooj, our anchor from Nyob Zoo, Milwaukee, with the vaccine update. She will be sharing these information in both in Hmong and in English. So saib nws qhov Hmoob video tag ces saib nws qhov English video thiab. Here's Malia. Hmong American Friendship Association thiab Nyob Zoo Milwaukee TV xav kom koj paub cov xwm tshiab ti nkaus rau hnub no txog tus kab mob thoob ntuj COVID-19. Tam sim no cov neeg txhaj tshuaj tsawg zus, cov neeg kis kab mob ho coob zus tuaj, cov chaw kub ntxhov tshiab muaj ntau zus tuaj vim kev txhaj tshuaj qis nyob rau cov nroog ntawd. No yog tej yam uas koj yuav tsum paub los txog kiag rau lub 7 hli ntuj hnub tim 16 2021. Ntau tshaj li 5.7 lab koob tshuaj tiv thaiv kab mob COVID-19 tau txhaj nyob rau hauv lub xeev Wisconsin no lawm. 62% cov pej xeem nyob rau hauv Wisconsin txij li 18 xyoo rau saud yeej tau txhaj tsawg kawg los yeej yog ib koob tshuaj lawm. Koj puas yog ib tug ntawd? Yog hais tias koj tsis yog no, koj yuav tsum paub hais tias tus kab mob thoob ntuj tsis tau dua. Cov tib neeg mob kuj tsawg ntau lawm vim tib neeg txhaj tshuaj coob lawm, tab sis tus kab mob COVID tsis tau ploj mus. Yog koj tsis tau txhaj tshuaj, koj yuav tsum siv daim ntaub npog ncauj npog ntswg mus ntxiv thiab nyob nrug deb kom tiv thaiv tau koj tus kheej thiab lwm tus. Koj yuav hnov hais tias cov tshuaj txhaj tiv thaiv kab mob no tiv thaiv tsis tau cov kab mob COVID-19 tawm tshiab, xws li Delta variant. Qhov no yeej muaj tseeb. Qhov tseeb mas yeej tsis muaj ib hom tshuaj uas yuav zoo 100% li. Peb paub tau hais tias txawm yog tias cov tib neeg twb txhaj tshuaj tag lawm los kis tau tus kab mob tshiab xws li Delta los lawv yuav tsis mob heev txog theem yuav tau mus pw tom tsev kho mob. Tsoom fwv Wisconsin Department of Health Services tshaj tawm hais tias cov tib neeg uas tsis tau txhaj tshuaj tiv thaiv puv yog 95% ntawm cov neeg uas tuag vim COVID-19 txij li lub 3 hlis ntuj 2021 los, thiab 99% ntawm cov tib neeg mus pw kho mob vim COVID-19 xyoo no mas yeej yog cov uas tsis tau txhaj tshuaj kiag li xwb. Ntawm no yog ib co lus tseem ceeb heev rau cov ua niam ua txiv sawv daws. Yog koj muaj cov me nyuam li 12 xyoos rau saud, lawv muaj cai txhaj tau koob tshuaj tiv thaiv kab mob lawm, yuav kom lawv tsis txhob kis mob thaum pib kawm ntawv lub 9 hlis ntuj, yuav tsum teem caij coj lawv mus txhaj tam sim no kiag. Lawv yuav tsum txhaj kom puv ob koob thiab yuav tsum tau tos ob lub lim tiam tom qab thiaj li mam tiv thaiv zoo. Yog li ntawd thov tsis txhob tos, kav tsij teem caij mus txhaj tshuaj thiaj yuav tiv thaiv tau kom lawv noj qab nyob zoo. Yog koj tseem tsis tau txhaj tshuaj tiv thaiv kab mob, thov npaj siab mus txhaj kom tiav. Koob tshuaj yeej tsis muaj teeb meem, yeej zoo thiab yog txhaj pub dawb xwb rau txhua tus. Yog koj yeej npaj tau mus txhaj tshuaj lawm tab sis ho tsis paub nyob qhov twg zem koj, koj mus nrhiav tau nyob hauv lub website vaccinefinder.org lossis hu rau Hmong American Friendship Association tus xov tooj muab kev pab ntawm 414 465 9504. Peb yuav pab koj nrhiav ib lub chaw kom nyob ze koj. Peb kuj yuav pab teem ib lub caij rau koj tib si. Thov kom koj pab ua koj feem kom tus kab mob no tsis txhob kis mus ntxiv lawm. Now let's go see what my West Coast friend have to say, and there will be a special guest singer with his video song dedication. Nyob zoo kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yog Steve Lee. Kuv zoo siab tuaj ntsib nej sawv daws, tuaj yaum nej hais tias txog caij txog nyoog lawm, nej sawv daws yuav tau mus xav tus tshuaj poob kas COVID-19. Kuv thiab kuv tsev neeg twb xav tas lawm, kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yog koom siab. Hey, nyob zoo, kuv yog Av Hawj na, kuv yog ib tug comedian. Hnub no kuv xav kom nej vaccinate. Vim li cas nej thiaj vaccinate? Vim tias ua kom nej healthy thiab kom nej txhob muaj mob muaj nkeeg, nej txhob mus kis nej lwm tus na. Es kuv xav kom nej vaccinate vim tias kuv twb vaccinate lawm thiab kuv yeej xav kom txhua leej txhua tus vaccinate, vim tias kuv tsis xav kom nej muaj mob muaj nkeeg ib yam li tej lwm tus. Es kuv xav kom nej vaccinate na, ua tsaug. Hello, nyob zoo txhua leej txhua tus, kuv yog Ntaj Thoj, zoo siab kawg tau ntsib mej. Yog tas mej leej twg tsis tau nkaug mej koob tshuaj COVID-19 no, kav tsij mus nkaug na, rau qhov tas koob tshuaj no nws yuav pab tau koj tus kheej hab koj tsev tuab neeg. Tsis tas li hov, tam sim no txhua qhov chaw los yeej xav kom koj tau koob tshuaj no koj txhaj le yaa tau nyob hoom los yog moog tau txhua qhov chaw es tsis ntoo lub mask na. Es yog li hov no npaj sab mus nkaug koj koob. Ok, mam sib ntsib dlua. Thank you. txim tus me ntxhais los ntawm no, los txim hais koj ib los mog, ua ntej koj sawv kev mus lawm tiag tiag. Vim koj tsuas yog ib khub ntxhais, txawm txiv cheem koj los tuav tsis tau koj cia. Hnub no es koj yuav mus ua koj lub neej, kuv thov kom koj mus tau lub neej zoo, xyaum ua neej zoo es luag thiaj li hlub koj. Hnub twg es koj lub kua muag los, kuv tseem nyob no. Kuv thov kom koj mus tau lub neej zoo, xyaum ua neeg nquag es luag thiaj tsis ntxub koj. Hnub twg es koj mus muaj koj cov, koj mam nkag siab. Txiv nco ntsoov koj, txiv tus me ntxhais uas tsis mloog lus. Hnub no es koj yuav tseem ua luag nyob, es koj nim yuav mus muaj luag niam luag txiv los hu ua koj tug. Kuv ib nplooj siab yuav mus lawm tiag. Kuv thov kom koj mus tau lub neej zoo, xyaum ua neej zoo es luag thiaj li hlub koj. Hnub twg es koj lub kua muag los, kuv tseem nyob no. Kuv thov kom koj mus tau lub neej zoo, xyaum ua neeg nquag. So as we come to the conclusion of our event of Get Vaccinated to Beat the COVID-19 Virus live virtual event, we have a special, special message from Looj Neeb Kiav Tub Casey, Executive Director of Hmong American Friendship, and another special guest from halfway around the world with his message and song dedication. Not only that, we will announce our trivia prize winner after, so stick around to the end. Here is a video from Looj Neeb. Ua tsaug ntau hnub no nej qee nej lub sij hawm tuaj nrog peb kawm txog COVID-19 thiab txoj kev noj tshuaj tiv thaiv peb sawv daws. Thov kom peb sawv daws pab peb tus kheej thiab pab peb tsev neeg thiab peb pab peb tag nrho community kom peb sawv daws mus noj tshuaj. COVID-19 yog ib txoj kev kab mob uas phem kawg nkaus li na, es thov kom sawv daws mus noj tshuaj tiv thaiv thiab. Yog nej xav paub txog COVID-19 vaccine, thov kom hu rau Hmong American Friendship Association. Thiab tsis tas ntawd, ua tsaug ntau Milwaukee Nyob Zoo TV, hnub no lawv tau qee lub sij hawm muaj nqis los qhia peb txog COVID-19 thiab kev noj tshuaj. Thiab ua tsaug ntau rau peb tus funder, Wisconsin Department of Health and Services. Ua tsaug ntau lawv cov nyiaj txiag lawv muab tuaj support peb sawv daws, peb Hmoob community. Ua tsaug ntau. I had such a wonderful time sharing these important message with all of you. Thank you for having me as your host. Let's get vaccinated and let's keep ourselves and our loved ones safe. Until next time, my friends, I am Silver Young. We leave you tonight with our special guest from our home of Laos. His message and special song video dedication. Again, thank you for joining us. Get vaccinated. We wish everyone good health, good night. Here is Win Vang sending his love from Laos. Nyob zoo, nyob zoo, ntawm no kuv yog Xu Vin los yog Vin Vaj, yog kuv zoo siab tau tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau tam sim no. Hnub no kuv yuav los caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no, yog kuv xav caw nej sawv daws mus nkaug koob tshuaj vaccine tiv thaiv kab mob COVID-19, txhawm rau kom yus mus qhov twg los thiaj li tau, mus qhov twg los thiaj li yooj yim, kom raug kev raug cai, Thiab ib qho tseem ceeb yog txhawm rau kom lub teb chaws nws qhib es peb thiaj li mus sib ntsib sib cuag tau yooj yim raws li lub siab xav no na. Nco ntsoov yog leej twg tsis tau nkaug ces mus nkaug tau nyob rau thaj tsam uas ze ntawm koj los yog cov tsev kho mob qhov chaw uas lawv nkaug vaccine tau txhua lub sij hawm na. Vim hais tias kuv twb nkaug los lawm, ntawm no yog kuv nkaug, kuv twb nkaug ob zaug, ob kheem los lawm, twb nkaug tas li lub hli tag los. Koj nkaug koob tshuaj no nws tsis hnov mob dab tsi yom, yog tias leej twg tsis tau nkaug ces maj ceev mus nkaug na. Ua tsaug ntau ntau os. Bye bye. Yus los ua neeg tsuas muaj lub siab dawb paug, yus los xaiv tsis tau los ua lus neeg poob qab, tsis tau noj qab hnav zoo nyob nrog kev khwv, xyov puas yuav muaj leej twg kam los hlub nrog kuv ua neeg. Ntuj yuav nkauj moo, txhob tu siab li koj, peb yug los tiam no nyias yeej muaj nyias ib txoj moo. Thank you to Silver Young, all our vaccine outreach participants and guests, Wisconsin Department of Health Services, and Hmong American Friendship Association for collaborating with us to make this virtual event a success. We appreciate you for joining our special July edition of Nyob Zoo Milwaukee TV, the first over-the-air Hmong television show in southeastern Wisconsin on WMLW.M. Follow and like us on Facebook at Nyob Zoo Milwaukee TV and subscribe to our YouTube channel at Nyob Zoo MKE. Until next time, enjoy your summer, stay safe, and may your community be blessed and inspired. Tub, kuv kawm ib ntsis koj tsis tham npas na. Ib ntsis lawv ntawd txhob mus ua si os, pab kuv na.